¿Quieres llevar tus videos de YouTube al siguiente nivel? En este video te mostraré los 3 mejores aplicativos de efectos sonoros que transformarán la calidad de tu contenido. Prepárate, porque el número 1 te va a sorprender. En el tercer lugar tenemos Soundly. Este aplicativo es perfecto para quienes buscan calidad y rapidez. Con una biblioteca global de efectos sonoros es ideal para videos de comedia, suspenso e incluso vlogs. Lo mejor de todo es que puedes integrarlo directamente con programas de edición como Premiere y DaVinci Resolve. Y si te preocupa el precio, cuenta con una versión gratuita que tiene muchísimas funciones útiles. En el segundo lugar está Epidemic Sound. Este es famoso por ofrecer no solo efectos sonoros de altísima calidad, sino también música libre de derechos de autor. Perfecta para monetizar tus videos. Su interfaz es súper intuitiva y te permite buscar por categorías como terror, acción o incluso sonidos divertidos. Aunque es un aplicativo de pago, cada centavo vale la pena si buscas efectos sonoros profesionales que eleven la calidad de tu contenido. El primer lugar se lo lleva SFXR. Este es el aplicativo ideal para quienes desean crear efectos sonoros únicos y personalizados. Con SFXR puedes generar sonidos de videojuegos, explosiones, tecnología y mucho más. Es perfecto para creadores que quieren destacar y añadir un toque creativo a sus videos. Además, es completamente gratuito y está disponible para escritorio. Entonces, ¿cuál de estos aplicativos te llamó más la atención? Déjamelo en los comentarios. No olvides dejar tu like, suscribirte al canal y activar la campanita para no perderte más consejos increíbles como este. Nos vemos en el próximo video.